Neliphan to nanglitum pini dak media bitung aphan, nanglitum aphan aphrangsi kardom nangpilo. Lasi neli pini la Welson Tisso pu aphan neli lam klaripi kangtung ke lalo. Lasi alangli neliphan diya nangchang nangji pu alam abang neliphan nangpu abang lalo. Je kedamtang Aron Barim Chingrum Amei ahut neli pudun ke la-anvet, je bongchin bongkrok keche kebi aso atum nangpodun damlong nangne pusi neli halaso ahut ningjedunlo. Athema bongchin bongkrok ke hapirthe thedo pen sitame ingthir eda bostu pina lapusi ke ili Aron Barim hiyan sitame lahai ke-ot damlongle. Hala kurusar atumsi ot longchotji laso abostu ke. Hala karkli kephejo kethek atum, jutang jubat kethek atumsi laso bongchin bongkrok ke-otdun longchotji. Aron Barim hiyan sitame. Laso pusi neli halaso chopudunlo. Himanta aphan sitame laso ke abongchin bongkrok ke-ot dam nangne pu neli chopudun. Sitame alangli non neliphan abang ke allegation kevanthu abang ke lalo. Alangli abang ke pindeng sumpot alam ta nangningjelo, lapen ke alangli la chophadet pupo ta pulo, neli chophadet pupo sitame neli hala aphrang along sitame ene video clip do, neli phalo melo labang ke aluhi isa nangpatudunvet nai pusi neli pu. Kephalo abang ke Himanta chot kalilo, America President, Russia President manta pha tame. Pen pindeng sumpot ta, ajat pindeng sumpot ta pi tame pusi neli halaso ahut pu. Pini pekok le nangli piji pinot, ba poho piji pinot, thang alam ave pusi neli halaso ahut pudun. Nata non abang ke alangli pu abang ke je keche kebi aso sitame bongchin bongkrok on me pu a system ke alangli pulo, lapen ke alangli party alam pensi neliphan nangketek a system vang yola. Alangli jongsi lamthe paklarji aning hang pusi alangli social media alongsi paklang nangji pulo. Sitame neliphan jongjung pon nangkorsi neliphan nangther khabi aphan ke alangli bor-i. Sitame neli alangli video recording do pu chinidet ajoine si neli alangli along chepabidun hek. Alangli sangklang thekpik pulo, se karkli thekpik pusi alangli chipulo, constitution aron ta thekpik pu alangsi alangli pu. Constitution aron thekpik pusi alangli sente Sixth Schedule aron ta than nangji, se karkli thekpik pusi ante alangli isi ase alangli ra Karbi Anglong arat aphan ning isivet patutha. Lapen ke alangli sangklang thekpik pulo, alangli isi asanglang tha, neli puji abang ke Karbi Anglong arat atum mentu si laso akemang hemprek. Ko-an ne arlo asong sitame thijanglo, kethisong pen ha. Komantu ne ASDC ahut pen sitame nangthisong bomlo. Lasi laso ahemprek komantu aningkan si longji ma, komat Prime Minister kedo si longji ma, kopi chiklo si longji ma, kopi arni si longji ma, kopi hopta along si longji ma, alangli sanglang pen Karbi Anglong arat aphan than nangji. Neli puji abang ke. Neli ahok, neli sanglang thekthe, neli halaso ta chipudun, lapen se arkli thekthe. Lapen alangli se arkli ra, Karbi Anglong arat aphan ning isivet patutha, pen sangklang pen la Karbi Anglong ahemprek komantu si longji ma klardak pen than nangji. Pen alangli neliphan nangbisari pulo to chok, pindeng sumpot alam sitame. Ante hala non kedamtang Bihu ahut Okhomia atum abang ke chelong aphu alongsi Arleng atum aman kedone apoho chelong aphu alongsi ra ro. Lasi sitame alangli bisar dam thek nangji. Lapen kedamtang Loring Thepi along Prime Minister kevang ahut ta hala recho achin se ser kindu pu achin sitame keche kebi atum si dongpidet sakpidet sitame halahai atum ta alangli bisar dam thek nangji. Pen non ke tame Taralangso sitame President Droupadi Murmu vangji pu ke ekdom bongchin bongkrok kone pachethek et amat Arleng atum aphan kone kurusar pangrum et sitame alangli vangvedet chongthuidet. Karbi atum aphan ene ene si lahai bongchin bongkrok ke-olai. Sitame pachethek lahai sitame alangli President aphan sitame alangli bisar thek nangji. Anlo pute neli manilo je alangli thekser, neli maniji. Kali li pute neli jo la alangliphan, neli, alangli nangkether nangkhap alam neli chojeng bat jor ta pherere kopi pulo ma pute, lake aron kali. Aron aphan si neli phere choji. Kopi pulo mate amethang sitame, kopi pute ante pulit kekok kangnang ponlo. Kopi pute ante hala Karbi Anglong Women Justice Forum atum ahem dam pen pi pusi enam nangkoklo. Alangli arta kejum oso aphan kopi pusi kecholang remdetlo. Lata alangli kecharli oso lang. Hadak online class aphan ajoine si alangli api apo, alangli dhorom ke along kekroidun asangho atum asomar aphan si alangli ke kecholang pire. Ante alangli kemesen akam lo mante. Lapen alangli kether ke ha, je maya nangloiji tangho. Lapen ke tangka nangpiji tangho pu alangli kipu. Ante inut akurusar olo mante. La mathatha Karbi Anglong arat atum aphan. Neli la-an si pachini cholo, kardom.